Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi 19 blan 12. Ƀing ta mŭt hrŏm hmư̆ hiăp Khua Adai hăng pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 1 mơ̆ng glông 5 truh pơ 25. Jing lơm dŭm hrơi rơnŭk Hêrôđê pơtao čar Yuđê, hmâo sa čô pô hơduah anăn ñu Zakaria, khul Abia, bơnai ñu ană tơčô Aharon, anăn ñu Êlisabet. Abih dua gơñu dŏ tơpă ƀơi anăp Khua Yang Adai, rơbat djơ̆ tui djŏp mơta tơlơi Khua Yang Adai pơtă, bruă Khua Adai pơtăn. Ñu ƀu hmâo tơlơi hơgĕt čăm gơñu ôh. Samơ̆ gơñu ƀu hmâo ană ôh, yua kơ Êlisabet plao, hăng dua gơñu lu thŭn laih. Jing ha wơ̆t anŭn, djơ̆ tal khul Zakaria mă bruă pô hơduah ƀơi anăp Khua Yang Adai, hơdui gai tui tơlơi phiăn khul ƀing pô hơduah. Ñu mă djơ̆ bruă mŭt amăng anih mơyang Khua Yang, Khua Adai kiăng kơ pơyơr čai ƀâo. Abih khul ƀing ană plơi pla dŏ iâu laĭ gah rơngiao lơm mông pơyơr čai ƀâo. Yang Hiam Khua Adai pơƀuh kơ ñu ding tong gah hơnuă hơnăn pơyơr čai ƀâo. Ƀuh anŭn Zakaria sư̆ rơbư̆ hăng huĭ yơh hir. Samơ̆ Yang Hiam laĭ kơ ñu: Ơ Zakaria, anăm huĭ ôh, kơyua dah hmư̆ laih tơlơi ih iâu laĭ, hăng bơnai ih Êlisabet amra tơkeng kơ ih sa čô ană đah rơkơi, ih amra pơanăn ñu Yôhan. Hăng ih amra tlao hơ̆k kơdŏk, lu pô amra mơak hlak lơm tơkeng kơ ñu, yua kơ ñu amra jing yôm prŏng ƀơi anăp Khua Adai. Ñu ƀu mơñum ƀơi tơpai hăng anŏ hmâo tơpơi. Ñu amra ba kơ Jua Adai mơ̆ng tian mĭ. Ñu amra ba glaĭ lu ană Israel kơ Khua Adai, Khua Yang Adai gơñu. Ñu amra nao hlao ƀơi anăp Khua Adai amăng pran jua hăng kơtrưh Êlia, đah mơ̆ ba glaĭ pran jua ama mơdôn kơ ƀing ană tơčô, hăng ba ƀing brưh pơ tơngia ƀing pô tơpă, kiăng kơ pơkra sa khul ană plơi pla pơprăp kơ Khua Adai. Samơ̆ Zakaria laĭ glaĭ kơ Yang Hiam: Mơ̆ng kâo amra thâo tơlơi anŭn, yua kơ kâo tha rơma laih, hăng bơnai kâo lu thŭn laih mơ̆n. Yang Hiam laĭ glaĭ kơ ñu: Kâo, Gabriel, dŏ ƀơi anăp Khua Yang Adai, ñu pơđar kâo rai pơhiăp tôm ih, hăng ba rai tơlơi mơak klă anai kơ ih. Anai ih amra jing kơplô, ƀu dưi pơhiăp dơ̆ng tah, tơl truh pơ hrơi jing dŭm tơlơi anŭn, yua kơ ih ƀu tui gưt ôh kơ dŭm hiăp kâo, dŭm hiăp amra giŏng lơm tloh kơnŭn kŏn hrơi. Ƀing ană plơi pla dŏ čang tơguan Zakaria, hăng gơñu lăng hling yua kơ ñu dŏ sui sin amăng anih mơyang. Lơm tơbiă, Zakaria ƀu dưi pơhiăp tôm gơñu ôh, hăng gơñu thâo ñu hmâo anŏ pơƀuh amăng anih mơyang. Bơ gah Zakaria, ñu črao pơƀuh brơi kơ gơñu đôč hăng dŏ kơplô. Jing lơm giŏng abih laih dŭm hrơi ñu mă bruă ngă na, ñu glaĭ pơ sang. Laih dŭm hrơi anŭn, Êlisabet bơnai ñu gem yơh, dŏ kơdŏp 5 blan hăng laĭ: Khua Adai ngă laih brơi kơ kâo tui anŭn, amăng hrơi ñu lăng glaĭ kơ kâo đah mơ̆ mă đuaĭ tơlơi glao heo kâo tŏng krah ƀing mơnuih. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hră hiăp Adai tui ơi Luka ruai glaĭ brơi kơ ƀing ta. Bruă Khua Yang Adai pơđar Yang Hiam Gabriel pơthâo brơi kơ Zakaria ñu hmâo ană. Samơ̆ Zakaria ƀu tui gưt ôh hiăp Khua Adai. Anŭn yơh ñu kơm hlô truh pơ hrơi Yôhan tơkeng rai. Bruă anŭn ngă gơ̆ng brơi ta, bruă Khua Yang Adai ling lang biă mă, ngă brơi kơ laih kơ Zakaria hăng Êlisabet. Dua čô gơñu tha rơma laih samơ̆ hmâo ană bă mơ̆n. Ƀu hmâo hơget hơget Khua Yang Adai ƀu tui ngă. Anŭn yơh ñu ngă brơi kơ Zakaria hăng Êlisabet hmâo ană. Samơ̆ pơprăp rơmep bruă pơtlaih brơi kơ lŏn tơnah. Yôhan tơkeng rai laih kơ Yêsu Khua. Samơ̆ ñu pơprăp rơmep pran jua ană khôn čơkă pô pơtlaih Yêsu Khua rai tơdơi. Anŭn yơh Khua Yang Adai kiăng bruă jing yơh brơi kơ ană mơnuih ta. Kơ wơr rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi ta hmâo pran gưt kơjăp kiăng khăp kơtang. Samơ̆ ta tui gưt kơjăp nanao Khua Yang Adai. Bruă pơtlaih amăng lŏn tơnah anai. Samơ̆ brơi kơ ƀing gơmơi, ƀing ta hmâo tơlơi mơak, tơlơi hơdip phrâo, tơlơi hơdip hlŏng lar mơ̆n. Bơni Yêsu Khua.